Сэсэг ногоон адхуулһан сэлгеэ сагаан Түгнэмни, холо ойрош ябахадам, ходол минии һанаандам. Энхэ амгалан зүлгыхэн, энхэргэн даа дулаахан, элдин хонгор Түгнэмни, эхэ оронойм хубинши. Аля хуухын дүүрин дуудаад, аяар холоһоо ерээб шамдаа. Анхан түрэһэн талам шэнээр аршаан зүршэжэн бэем жэгнэ. Дүтэ ха, сүтэ ха тоонто нютаг, зүрхэнэйм охин, зүүдэнэйм эхин, дүлин Буряадайм тоонто нютаг. Хуч! Я тут с Викой сижу. Здравствуйте, меня зовут Дарина Сангаева. Я экскурсовод литературного музея «Жизнь и творчество народного поэта и земляка Гунга Гомбоевича Чимитова». Я являюсь внучатой племянницей поэта и с любовью говорю, что на первом стенде «Уран зохёолшын уг гарбал» есть имя моего прапрадедушки, прабабушки, бабушки и моего отца. Этот музей был открыт в 1995 году по инициативе учителей и учащихся. Этот портрет нарисовал учитель рисования и черчения Ширипов Жамин Цыдыпович. Это рабочий стол Гунга Гомбоевича Чимитова. Он подарил нам его к открытию музея. Здесь вы видите его портфель, шахматы, очки и его костюм. Байса хабсагай үндэртэ, баян Улаанайнгаа оройдо уйдхар гунигаа тараажа, удаан һууһам һанагдаа. Тэршээ дошхон наһанайм тэрэ холын уршагууд сээжэ зүрхыем бажуужа, сээрлэхүүлһээр үнинэй даа. Хүнэй наһан богонил даа. Хэды тиимэ богонишье һаа, мууе һанаха хэхэдэ, мундуурхахада хүрэхэл даа. Ходол танихаа хойшол, мэдэхээ хойшол шүлэгөөл уншаха, шүлэгөөл уншаха. Шагныш, энээниие шагныш даа гэхэ. Ямар бэ гэхэ. Би ходол нэгэ мууень лэ олохо һанаатайл, критик, шүүмжэлхэл һанаатай, нэгэ дутууень лэ бэдэрхэб. Тиихэдэмни хэлэхэдэм, тон зүб хэлэнэш гэхэ. Тиигээд лэ орой заахагүй тэрэнээ. Тэрэ сангаар лэ ябуулдаг. Сэпэл гэхэ. Сэпэл гэдэг байгаа. Хэжэ байжа ондоо нэрэ яадаггүй юм. Гунга л, в общем, бусадһаа илгаржа, зохид нэгэ хүшэхэдөө хүшэхэ, үлүү гарахагүй, тиигээд хэлэһэн үгэдөө хүрэхэ, сэхэ, найдамтай нэгэ хүн лэ ябадаг байгаа. Хамагай дунда таараад ябаа һаа, хани нүхэрэйм халуун альган сэхэ сэбэр зам дээрэш гэжэ сэгнэдэг, дэмжэдэг. Энэнь һайхан. Харгыһаа гэнтэ хадуурха болоо һаам, хани нүхэрэйм халуун альган зам дээрэмни гаргаха гэжэ заладаг, үргэдэг. Энэнь һайхан. Классик гэжэ би ойлгоно, мэдэдэггүйл. Классик гэжэ һанаашьегүйб даа. Шүлэг бэшээд, бэшээ. Перейдём к следующему стенду. Этот портрет нарисовала его внучка Эржена. В этом доме родился Гунга Гомбоевич Чимитов. Үбгэн абамнай Гомбо гэжэ нэрэтэй, эжымнай Норжмо гэжэ нэрэтэй байгаа. Эгээ ехэ хүбүүниинь минии эсэгэ Сэрэн-Пүнсэг гэжэ нэрэтэй. Тиигээд хоёрдохи хүбүүниинь Сүлчэм гэжэ. Тиигээд басаган гараа, Янжама гэжэ. Одхооншогынь Гунга баабаймнай. Юу баабай гэнэ гээшэб, баабайшни эсэгэшни юм гү гэжэ байгаад, намай хүбүүд тиихэ тэрэ юунүүдынь, намай гасаалагша юм. Юу тиихэ юм, манай тэндэ абгаяа баабай гэдэг ха юм бэ гээд. За, байгааб даа тиихэдэ. 41 ондо дайнда абаа гүб даа эсэгымнай. Эжымнай гансаараа үлэхэ һэн гү гээд, Гунга баабайгаа үзүүлхэшье аргагүй, юһэдэшэдэ үзэжэ байхада Мухар-Шэбэртэ асараа. Тэрэ үедэшни юһэдэшэшни аяар образовани ехэтэй байгаа ха юм даа. Тиигээд контордо абаа юм баабайешни. Аха. Туһалагшаар. Тиигэжэ байтараа заведующий ОТФ гээд табяа. Тиигээд тэндээ хүдэлөөд лэ, дайн соогуур лэ хүдэлөөл даа. 45 он болотор. Хайрата дүү Гунга, шамда аяар холо нютагһаа амар мэндын тэмдэг альганай шэнээн саарһан дээрэ бэшэн эльгээжэ, бэшэн эльгээжэ, эхин түрүүн баруун гарыешни бажуун байжа амаршалнам гэнэ. Би хадаа ямаршье үгы олон нүхэдэй дунда бэе мэндэ ябагдана. Сүлөөтэй арадай дайсан болохо, булин тоһоор умда хэжэ, хүнэй мяхаар хоол хэжэ ябаһан үлэн үмхи гитлеризмые үй бута сохилсохо, уг изагуураарнь үгы хэлсэхэ иимэл зол намдашье тодоо. Буу гартаа барижа, эхэ ороноо хамгаалхаһаа ондоо ямар дээдэ зэргын хүндэлгэ байха бэлэй? Би хадаа хүнэй хүбүүнһээ дутангүй, хүнэй хойно оронгүй, алхашье гэдэргээ сухаран, хойно оронгүй, алхашье гэдэргээ сухархагүйб гэжэ бата бэхи табяад ябанаб гэжэ хэлээ. Магад, армида абажашье болохо. Мүнөө дээрээ сүлөөлөө гэнэш, тиимэһээ ши хадаа гэрэй эзэн болобо гээшэш. Магад, дайнай дүүрэтэр юу болохо һэм, амиды гэртээ бусаха һэм гү, бү мэдэ. Эжыгээ һайнаар харалсаха, хүндэлхэ ёһотой. Минии бүлэнэрые баһа харалсана бэзэш. Эзэн болобо гээшэб гээд, архи тамхи уугаад, ажабайдалаа харангүй тэнэжэ төөрижэ ябабаш. Һамга 23, 24 наһатайдаа абабал дээрэ бэшэ гү даа гэжэ һананам даа. Минии зүбшөөл тиимэ байна. Энэ тэрэнэй үгэдэ оронгүй, саашань өөрөө мэдэнэ бэзэш даа. Минии захиха юумэн иимэ гэжэ хэлээд. Амаршалагша шинии аха Сэрэн-Пүнсэг. Ухаатайгаар бэшээ. Ном үзэжэ байхадаа ерэдэг байгаа. Тиихэдэнь үхибүүд нютагаймнай хуу гүйлдөөд ерэшэхэ. Тиихэдэнь тэрэ стипендиээрээ бархита үгэнэ. Конфет юумэ абаад, тэдэндэшни хууха. Нэгэ «Голубь мира» гээд значогуудые, нэгэ юун модно болоод байгаа даа. Тэрэ үхибүүдтэ хуу нэгэ нэгэ сразу хадхажа байна юм. Здравствуйте, меня зовут Чимитова Мадыгма, я ученица 10 класса. Он побывал во многих уголках нашей страны, встречался с колхозниками, молодёжью и детьми. Перейдёмте к следующему стенду. Энэшни таниие гү даа? Минии папамни хэн бэ? Минии мамамни. Минии мамамни. Вот рассказывай теперь ты, экскурсовод. Һайниие хүргэжэл, түрэлхидтөө, һанаан нүхэрнүүдтээ гоёор лэ бэшэдэг лэ даа гэжэ би һанадаг. Дуунииньшье хуу удхатай, хуу нэгэ шэнжэтэй даа. Тиимэл хүн бүхэн дуулажал, тэрэниие сэдьхэл соогоо хуу ябадаг юм ши даа. Баабайнгаа бэшэһэн дууе баһа дуулаха һананабди. Үүлэгүйхэн тэнгэриин үндэр майхан һайханда Үнгын голой дангинын илдам гээшэнь гайхалтай. Гоохон хатан дангина гоё шуужа нэрлэнхэй, юрын даруу зангыень юунһээшье ехээр сэгнэнхэй. Дуушан нэрэ алдартай дуулим талын хүбүүн лэ зондоо дуугаа зорюулжа, зоригжуулдаг ажалтай. Шамда бишни, шамда биш, шамда биш. Уринаар хоюулаа уулзажа золгоор, би шамда дурлаа һэм, ши намда дурлаа һэм. Сээжэндээ мүнөө сэлгэхэ үедэ би шамһаа холодоо, ши намһаа холодоош. Алишье аймаг нютагуудаар аялга дууниинь таранхай, жабхалантай, хүндэтэй, жаргалтай хүн ябанхай. Юрэдөө жэгтэй юм гү даа. Юугээршье ядаа бэшэ аад, һайнай гэнтэ юундэшьеб һанаа үнөөн болоболби. Хоёр шэхэ дүлиирмэ хотын шууяанһаа зугадажа, хүдөө нэмжээ нютагаа хүрэжэ ядан ошобоб. Этот стенд называется «Хани нүхэдэй харгынь арюухан лэ». Здесь вы видите композиторов, коллег, с которыми он сотрудничал. Особенно он тесно сотрудничал с Анатолием Андреевым. Тэрэшни нэгэ хаанаб даа командировкада ябаа. Тиигээд хөөрэжэ ерээ. Андреевтай танилсааб, ехэ зохид хүн байна гэжэ. Тиигээд дуу бэшэхэ гэжэ хөөрэлдөөбди гэжэ байжа хөөрэжэ ерээ гээшэ һэн. Ура гээд түбэрээд таалаха. Наһаараа нэгэ үеын бэшэшье һаа, Андреевтэ ябаа гү, Андреев үсөөн үгэтэй ха. Иигээд лэ неб-неб гээд лэ һууха. Ехэ зохидхоноор нүхэсэдэг байгаа. Нэгэ аха дүү хоёр шэнги. Эжы, моршо ябыш элүүрынхэ зандаа. На этих фотографиях вы видите внуков, детей поэта. Здесь его рукописи, лекции и переводы. «Последние» гээд һүүлшынхид Горькиин. Би тэндэ нэгэ гол роль тоглоһон байнаб, эхын Софья. Гунга Гомбоевич тэрэ зүжэг, пьесэ оршуулһан байна. Һүүлдэнь Островскиин пьесэнүүдые оршуулһан, Шекспирэй, һүүлээр «Материнское поле». Кондратьев Ленинградаа дүүргээд, режиссёр болоод, түрүүшынхиеэ ерээд, энэ зүжэг табиһан байна. Мүнөө тиимэ бүри шүлэгөөр бэшэһэн пьесэнүүдые оршуулха гэхэдэ, тиимэ оршуулагша байхагүй. Хүршэ һууһан Аяшае би гомдохоһоноо хэзээшье мартахагүйб. Тэрэмни үлбэр үншэн эхэнэр юм һэн. Эгээл тэрэ Бикташтай хүбүүнтэйнь үрһэнэй орооһо суглуулжа ябаһан байгаабди. Аяша. Хүнүүдэй үгэжэ байһан юумые би шамһаа абахаяа ерээб. Би үгы юумэмнай пеэшэнэй арда гэбэл даа. Тэрэнэйшье үгышта. Таряанаймнай газар бэлэн болоо. Ши намайе бү һаатуула, Аяша. Ши энэ орооһоороо 10-15 хоног хоолойгоо тэжээхэл хүн аабзаш. Теэд ши намар тухайгаа, ерэхэ үбэл тухайгаа бодожо үзыш. Энэ хүбүүнэйнь гээшье һэшхэлдэ энэ орооһоньёо үгыш даа. Хүбүүншни газаа хүлеэжэ байна. Толгоной, ши намайе мэдэнэ ха юмш даа. Би шинии хүршэшни ха юм биб. Би шамда мүнөө хүршэшни бэшэб. Харин бригадиршниб. Энэ орооһыешни абахамни. Ши намда бү гомдоорой. Харана гүш? Оройдоол хахадынь лэ абаб. Бү гомдоорой. Эх, халаг. Юундэ тэрэ орооһыень һөөргэнь табяагүй юм биб? Теэд би энэ үрһэтэймни юун болохыень мэдэдэг гээб. Хоёр томо мэшээг орооһон суглараа бэлэй. Тэрэнээ һагшажа, һалхинда хиидхээд, орооһон бүхэниинь илгажа, үрһэн болгообди. Би өөрөө тариха газартаа абаашажа, харууһалжа холонохын үлөөгөө һэм. Үүрээр ошожо, тэрэниие тариха гэлсэһэн байгаабди. Һүниндөө ерээд гэртээ. Һанаамни бүри забота албагүй. Сэхэ таряанайнгаа газарта гүйлгэжэ ошооб. Моринһоо һүрэжэ бууб. Шуһан болотороо сохюулшанхай хүбүүд балгаан соогоо хүлеэтэй хэбтэбэд. Энэ үрһэнтнай хаанаб? Үрһэнтнай хаанаб гэбэб. Бидэниие сохёо, хулгайлаа гэжэ хэлээл даа. Хүншье болоһоор мориёо тиимэ түргөөр гүйлгөөгүй һэм. Теэд энэ һүни гэрымни галдаһан тоноһон байгаа һаань, би юушье хэлэхэгүй байгааб. Намарай сагта 10-шье мэшээг орооһо хулгайлаһан тэсхэ бэлэйб. Теэд би энэ үрһэнэй түлөө, ерээдүйн таряанайнгаа түлөө тэрэ хулгайшадые хоёр гараараа бахалуурдажа алаха байгааб. Энэ үрһыемни хэн хулуугааб, хэн гэжэ ябууд дундаа бодоноб. Жэншэнхүүл, Жэншэнхүүл бодхоол байһан юм бэ. Тэрэ хоёр хүдхэшүүлтэй хадада хоргодожо байгаа тушаан боложо, мүрөөр гүйлгэлдэжэ ябаһан байгаабди. Мэшээгтэ орооһо орхииш даа. Тэрэтнай үрһэн ха юм. Үрһэн гэжэ мэдэнэгүй гүш? Байс! Би шамайе таняаб, ши Жэншэнхүүлш. Байс, ши намайе холошохогүйш, байс! Дайнай шуһанда зууралдажа үхэһээш. Хараал шэнгээһэн Жэншэнхүүл. Үхибүүдээ хараал шамда шэнгэһээ, Жэнжэнхүүл. Үхибүүд ерэжэ намайе абаашаһан байгаа. Үнихэнөөр лэ хэбтэриин болошоо. Энэ үедэ нютагаархидни намайгаа эрьедэг байгаа. Хэнэйтнайшье намайе зэмэлээгүйнтнай түлөө. Үнөөхи үрһөеэ дурдаагүйнтнай түлөө. Нютагайм зон, танда доро дохиноб. Даржаг хадын оройдо Данзан абгайм бодхооһон алтан ганжарта субарга арюухан дүрөөрөө тобойно. Хошуун Үзүүр нютагайм хойморто үндыһэн субарга хотон зонойм һүгэдэдэг хутагта һахюуһаниинь болонхой. Нангин сэржэмээ үргэжэ, нара зүб тойрон гороолнобди. Эбгээлтэ Добжоондонь мүргэжэ, эльгэ зүрхөө арюудханабди. Баран айлнуудай ээлжээгээр бадараадаг субаргын зула һүниин харанхые гиигүүлэн, һүгэдэмэ һайханаар гэрэлтэжэ, загуурдида төөриһэн амитанай заяаень олгохо шэдитэйл, замда төөриһэн аяншадай залуурынь болохо шэнжэтэйл. Данзан абгай, танайнгаа дабашагүй ажал сэгнэнэбди, даяан хэтэдээ залирхагүй дархан солые магтанабди. Залхуурха эсэхые мэдэхэгүй задарюун бэетэй бэлэйлта, энхэргэн номгон зантайш һаа, эридээр дуугардаг бэлэйлта. Понятие о культуре. Точка. Что изучается в предмете МХК? Художественная культура разных народов, разных времён. Хорошо. Вот, ребята, посмотрите, ещё раз прочитайте. Предмет, который рассматривает общие закономерности развития различных искусств. Какие виды искусства знаем? Живопись, правильно, живопись. Ещё виды искусства. Музыкальный. Музыка, правильно, Бата. Ещё? Живопись, музыка. Искусство — это что такое? Это прекрасное. Ещё называйте, называйте, сидя с места можно. Произведения. Конечно! Писатели. Литература! Как же это? Литература — это вид прекрасного. Уран шүлэгни наадан бэшэлэ, унтаха нойргүй ажалайм гэршэлэ, сэбэр дуранайм, баярайм дээжэлэ, сэдьхэлэйм зоболон хүндүүлхэй гээшэлэ. Ажал, бэлиг, зоригшол гурбан лэ алтан дэлхэй дээрэ жэргэн гургана, хүнэй һайхан хэрэгые үргэнэ, хүдхэшүүлэй мууе дүргэнэ. Дүүтэй ха, сүүтэй ха тоонто нютаг. Зүрхэнэй мохин, зүүдэнэй мэхи, зүүлэн буряадай тоонто нютаг.